Sri Rama raris mangkat. Inggih. Kacritayang sané mangkin, Ida Sang Rama Déwa matilar saking pasraman. Numun pekeng Sang Mitili. Ida jagi nagingin pinunas rabin Idané. Saban parep ring I Kidang. Sané mangkin Ida Sang Rama Déwa nyansan paek ring kidang mabulu emasé. Tan jangkayang Ida nyaup. Magegésonan Ida pacang nyaup kidangé punika. I Kidang becat nyalinar. Nanging I Kidang becat pisan ipun makelid. Tur nika sada ipun mangejohang. Sané mangkin I Kidang nyansan joh ring Ida Prabu Rama. Dahat wirang kayun Ida. Ngancan jengah kayun Ida Sang Rama Déwa. Raris nugtug saking duri. Rumaris sida ngetut uri plaib kidangé mabulu emasé. Suba ada saking pasraman. Tan rumasa pamargin Idané ngancan doh saking pasraman. I Kidang ngekenaya. Risampun doh nglintangin pasramané, drika raris I Kidang ngekenaya. Mapi kaleson. I Kidang mabulu emasé punika mapi-mapi kenyel pisan. Sada nyilih rang tarune sané ramya. Rumaris I Kidang mengkeb ring punyan kayuné ngrembun.